E hia tāngata kua rauhi atu ki te marae ki te poroporoāki atu ki a Tākuta Joe Mason o Ngāti Awa i te rā nei. Ko ia tētahi o ngā pouārahi o Ngāti Awa i roto i ngā kaupapa whakataunga tiriti, kaunihera ā-rohe, tae atu ki te Whare Wānanga o Awanuiārangi. E 79 ōna tau ka mate nei. Nā, kei te marae o Pūkeko i Whakatāne a Te Ōkiwa McLean e tū mai ana. Te Ōkiwa kāre e kore ka tuakoka te iwi i te ngaronga o tēnei tupua, arā te ngaronga o Tākuta Joe Mason. Ā, tika tonu tāhau e Scotty e whiti ana te rā i konei i Pūkeko marae i tēnei te rā whakamutunga e tīraha ai a Tākuta Joe Mason i te mahau tārearea o tōna tipuna whare. Engari i ngā rā e whā kua mahue ake nei karawhiu ana te ua otirā waipuketia ana tēnei o ngā marae e te mahi a te tangata, he tohu i te rangatira i te momo a o tā Joe Mason ka ngaro nei. Ā, heoi i tēnei wā tonu, ā, kei runga tonu ia i tōna marae, ā, nō te 10 karaka i te ata nei, ā, tangi ai tana pere whakamutunga i konei, me kī pēnei, ā, kua tae mai te tini me te mano, ā, ki te tuku i a ia anō nei he kīngi. Hoki wairua mai rā te morehu taua i runga i tō manuhiri. Me pēwhea te nanao i te kōrero, te kapo i te kupu, hai tohu atu i tēnei momo tangata. I te mārama koe te kanohi ki te ao tahiako, ā, me kī koe nei te kanohi ki te ao pūkeko. Tino ngaromanga nui tēnei ki tō tāu, ki te iwi, ki te iwi whānui, ki te motu katoa. Tēnei te pou here na waka o Mātaatua waka. Kāre koe i whakaaro māu anahe. Engari whakaaro mātātua kē koe. Mai nā kurī a Whārei, mai te mānuka tūtahi ki te wai kaukau o Tao Tīpuna. Nā iwi katoa kai roto i a ia ka taea e Tio te whakapapa ki a rātou, ka taea e ia te kōrero ki a rātou, taea e ia te tuitui katoa i a Mātaatua waka kia kotahi te kōrero. Ā, kua koinei te whakamutuna pea o ērā momo tāngata. Ko te aroha ake, ko tērā momo tangata kāre i kitea i tēnei rā i runga i te marae ki te mihi atu ki a ia. He karaua tino humārie, aroha ki te tangata, ā, mau puku ki ōna kōrero. Ā, mēnā ka taka te, te kōrero i a ia, kei te mōhio koe he hōhunu, he tūturu rawa atu tērā kōrero. Whakahēhia au e taku pāpā e te koroua nei nana, he whakaaro ōku i whakaarahia atu, kāre he mātakutaku o te kōrero. Ka kī mai kia kau anō koe, he ahe anō wēnā kōrero. E taki nei te karakia neke rākau nei me kore korikori. Tō waka tīwai e takoto nei. Ki te kore koe e kori, ā, e tika ana kia takoto tonu koe i konei. Kia tīkina atu e hau, ā, ko Marutuahu, ko Tamaterā, ā, ko Te Aokura Nāihe, kia moe i a tonu moko ka puta ko Pūkeko. Koira te here ki roto i a Hauraki. Koira nā kōrero i whiwai nei te marae e Paraone. Rere mai te pua, ko te ua whai. O tana ohaki pea kia, kia tū mana motu pea a Pūkeko, kia kaha i a rātou anō. Nō reira, me pēnei pea te kōrero, e toru ake nā marae ināianei toe mai ko Pūkeko. He iwi tonu hoki a Pūkeko. Nāna i here ki roto i te muri te rūnana o Ngāti Awa. Engari, kua āhua mea haere ināianei, Ā, kia kaha a Pūkeko ki te tū ki runga ake i tōna mana motuhake. Anei tāna e kī ana kia pūkeke manawarahi, kia mau matapopore, kia whakapūmau i te hihiri o ngā taonga tuku iho a koro mā kui mā, kia kore e ngaro ki tua. Te mea ināianā, ā, ko te kimi i tahi tanata hai ārahi i ō rāua tūrana, kua i wareware ko Paerama anō tētahi. Mai i konei ka hiki papa atu tōna tūpāpaku ki te urupā o Pūpuaruhe ki reira titiro atu ai ki ōna wheinga e tīraha mai ana, kātahi ka hikina atu ki tōna whakauenukutanga whakamutunga ki te urupā o Kāpūterangi. Heoi ehara tana haere i te haere mokemoke, ā, kua kāhakina hoki tērā o ōna hoa, tērā o ngā purutanga mauri o tēnei marae, arā, a Pairama Ranapia, ā, ka tae mai ki tēnei o ōna marae, ā, hei te toru karaka, hei tēnei ahiahi. Nō reira, ko te pātai nui rā, e Scotty, ā, mā wai rā e taurima i te marae ka mahue nei? Tika tonu tēnā pātai, Te Okiu e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe i ēnā whakamārama.